Bonswar, byenveni pour swiv nou progranm News Extra pour sa Zedi swar. Tanto nou pou annan kat size e nou pou konmans par en size lasante. An 2022, ti annan pros 6000 pasyan lo tretman kanser isi Sesel. Sa i parmi bann lenformasyon ki ti resorti dan rankont zeneral anyel Lasosyasyon Cancer Concern ki ti fer Exile Club pandan wikenn. Sa lasosyasyon ki'n fet son 25yenm laniverser resaman pe osi reviz son konstitisyon e son chairman, Madanm Dinaz Van der Lens, pe envit plis volonter pour zwenn zot. 2013, nou ti annan 174 case ek pasyan ki'n ganny diagnose ek kanser, dan tou kalite kanser. I monte 222 dan lannen 2018. 2019, i mont 298, e 2020, i mont 307. So, ou pou war sa trend, i pe monte lannen apre lannen. Lestimasyon an 2026, savedir dan 2 an, i kapab mont ziska 396 ka dan en lannen. E 2030, i pou kapab mont ziska 459 ka dan en lannen. Sa i pa vedir ki i en sif egzakt, i en lestimasyon. Selman trend ki pe egziste dan lemonn antye la konmela, kanser i mont ziska 70% sa bann nimero ki nou'n gannyen la konmela. Si sa lannen, par egzanp, nou annan 3 milyon case dan lemonn, 3 bilyon, sorry, 3 bilyon, dan 2025, i pou mont ziska 70% sa sif. I preski pou double sa sif. Sa i en lestimasyon ki Lazans Enternasyonal Kanser ki pe register case of cancer i pe fer, e i apply osi pour kanser isi Sesel. Kanser i ankor dezyenm koz lanmor isi Sesel. So, pe war sa i bann kanser, koz lanmor isi Sesel depi 2016 ziska 2020. An 2013, ti annan 119 dimoun ki mor ek kanser. An 2019, ti annan 151 dimoun ki mor ek kanser. E 2026, i pou kapab annan 184 dimoun mor ek kanser. Tou sa i akoz kanser ziska prezan, i vreman, nou pa kapab annan en kontrol lo tretman kanser, vi tou serten sitiasyon ki pe arive dan pei. Ki kalite kanser ki pli komen dan tou kanser isi Sesel? Dan bann msye, nou pou annan prostat, nou pou annan kanser trip, nou annan kanser latet ek lagorz, labous. E dan bann madanm, nou annan kanser tete. Apre, dezyenm plas, parey pour bann msye, kanser trip. E apre sa, nou annan kanser kol matris. So, sa bann senk kalite kanser i ankor valid ziska prezan, depi 2013 ki nou'n war sa trend, ziska prezan, i menm kalite kanser menm ki pli komen dan nou popilasyon. E partikilarite sa bann kanser se ki nou kapab diagnose zot boner, nou kapab fer screening pour kapab redwir lensidans ki annan dan nou popilasyon. E i en bon pwen pour nou swazir en aksyon lo la. Si nou pe koz tretman kanser, parey mon ti dir, kanser i ankor dezyenm koz lanmor. Selman nou'n remarke ki 50% sa, 60% sa bann ka kanser ki nou pe ganny diagnose, i dan stage 3 swa 4, savedir in deza tar pour fer en tretman ki nou kapab dir pour annan gerizon. Selman nou kapab tret zot pour prolonz zot lavi. E en zour, i annan risk touzour pour sa kanser retournen, swa sa dimoun pou ganny pli afekte, pli malad, e alafen nou pou perdi sa bann dimoun. Kot Oncology Unit, depi 2018 ziska 2022, nou pe war bann dimoun ki'n ganny diagnoz ek kanser pe vin fer zot tretman. 2018, nou ti annan 2854 konsiltasyon dan en lannen. 2019, nou ti annan 4912 konsiltasyon dan en lannen. 2020, nou annan 5570 dimoun ki'n vin konsilte pour zot maladi dan en lannen. 2021, in desann en pti git parey COVID ti la, akoz nou ti bezwen fer bann tretman dan lakour plis ki dan oncology unit. E nou ti fer 5104 konsiltasyon. 2022, 5979, e 2023, si mon pa tronpe, nou ti annan 6200 a 6800 konsiltasyon. Sa konmsa nou fer son AGM akoz i en rekomandasyon, i annan en nouvo Association Act ki'n sorti, ki tou dimoun i bezwen reviz zot konstitisyon e re-register, ki nou'n re-register an Zanvye. E nou konstitisyon i depi 1999, ler Cancer Concern ti ganny formen. Alor, nou bezwen reviz nou konstitisyon ki nou'n fer. E alor, nou bezwen prezant sa dan en AGM pour ganny konsantman nou bann manm. E sa in ganny fer ozordi. Nou osi nou koz nou bann achievements ki nou'n fer pandan depi 2022, 23, 24 la. Koz nou achievements, nou koz nou bann defi. Nou prezant nou audited accounts. Apre sa, nou osi ganny de guest speaker ki'n vini, Dr. Joanna ek Dr. Sylvie Pool, pour donn en pti pe bann statistik lo kanser ki Minister Health pe fer e ki pou annan dan lefitir. Osi, nou'n reach out, nou pe reach out avek nou bann manm pour zot vin bann volonter. Parski nou, nou tousel, nou annan 10, de trwa nou lo Executive Committee. Nou pa kapab fer tou keksoz, nou pa kapab fer tou laktivite nou menm, nou pa kapab fer tou keksoz. E sa lannen nou selebre 25 an. Alor nou pe demann bann dimoun ki enterese vini, kontakte nou pour ed nou fer bann aktivite, pour ed nou fer bann keksoz, donn nou lide. So, apre nou annan dan plan pour nou fer en pe kanpanny sa lannen, nou pou kontinyen fer bann kanpanny, parey nou ti fer nou breast cancer campaign last year avek urology campaign ki nou ti fer avek Minister, ki ti very successful. So, nou anvi kontinyen. E osi nou fer bann outreach, setadir nou al dan bann lorganizasyon, petet zot bann medya, nou pa ankor ale kot zot. Nou fer bann vizit kot zot, nou koz lo kanser, nou koz lo bann healthy lifestyle e ki mannyer ou fer bann egzaminasyon. So, nou pe educate an menm tan e nou fer kanpanny. So, an gro, ozordi nou'n fer sa. Mon zis anvi konn bann main challenges ki zot fer fas avek. Well, main challenges, mon pou dir, se letan, akoz nou bann volonter, e pa bokou dimoun ki kontan ler ou pe rod zot pour zot vini. E lamazorite i travay, e konmela tou dimoun ler i travay, zot strese, apard ki annan de nou ki'n retired, but still, sa i enn bann challenges. Nou annan en lot challenge kot nou vwar bann, nou ti a kontan bann pasyan i apros nou osi, i kontakte nou, nou annan nou nimero 2522440, kontakte nou. Pa zis ler zot bezwen financial help, me osi ler zot bezwen counselling, bann keksoz koumsa. Nou, nou pa kapab al kontakte en pasyan. Sa pasyan ki bezwen kontakte nou akoz i delika e konfidansyel. Nou biro i konfidansyel. So, sa enn osi bann challenges ki annan. What do you see in the future for Cancer Concern Association? Well, for the future, mwan mon krwar nou anvi travay en pe bokou pli pros avek Minister Oncology, avek Oncology Department, pour annan bann kontak plis pour nou kapab diskit ek zot bann konsern bann pasyan osi. Nou'n konmanse, be nou pa'n fer, be la nou pe konkretiz sa, de fason ki nou kapab ale al kot zot, dir bann konsern ki annan, ekout sa ki zot, zot annan pour dir. Akoz nou pa kapab zis ekout sa ki pasyan i dir, nou bezwen ekoute ki Ministry of Health osi i annan, akoz zot osi zot annan zot konsern. So, apre, gete ki mannyer nou kapab travay ansanm. Nou osi anvi konmsi bann, parey mon'n dir apre, konmsi annou raise awareness, sa mon krwar nou bezwen fer bokou plis. So, either nou travay nou, nou menm nou, nou fer, ouswa nou travay avek minister pour raise sa awareness. En pti pe lo bann statistik ki zot pe rankontre, mon'n war ki annan en logmantasyon 3127 depi from 2018 ziska 2022 lo lakantite pasyan ki pe fer tretman pour kanser. Petet en pti pe ki lakoz ki nou pe ganny sa logmantasyon dan sa lakantite dimoun ki pe swiv tretman? Depi bann 10 dernyen lannen, nou pe war ki ka kanser ki fek diagnose isi Sesel pe ogmante lannen apre lannen. Sa bann dimoun pe ganny tretman kot onkolozi. I annan en parti zot ki pa kapab trete, selman i annan parti ki bezwen trete. Ler kanser in ganny diagnose dan en dernyen staz, swa late stage, nou pou bezwen tret sa dimoun pli lontan ki sa bann dimoun ki'n diagnose pli boner. Dimoun ki'n diagnose pli boner, i ganny en tretman kourt e efikas. Par kont, en dimoun ki ganny diagnose pli tar, i vreman tarde pour fini son tretman e i kapab pa fini son tretman tou. Ler nou pe azoute sa de keksoz, sa bann dimoun ki fek diagnose i la, bann dimoun ki ti ganny tretman depi avan i ankor la, e pou kontinyen ankor ganny tretman ziska 2, 3 lannen apre. So, sa bann keksoz, sitiasyon koumsa ki fer ki nou ka konsiltasyon ek tretman kot onkolozi unit i pe ogmante lannen apre lannen. Petet ki bann fakter ki fer ki i pe ganny detekte tar? Pour le moman, nou pa pou kapab vreman konpran akoz nou bann dimoun i ganny diagnose tar. I annan plizyer fakter. Par egzanp, dimoun ki prezant ase tar kot son klinik, sa i vreman pli komen. I annan dimoun ki dir ki zot in vin kot zot dokter, selman in ganny anvoye de trwa fwa, aprezan ler zot in arive, i fini tro tar. I annan ki zot pa'n konnen ditou ki zot i annan sa kanser, selman ler in arive, in fini tro tar. I annan plizyer fakter ki nou pa kapab eksplike. I annan ki annan lafreyer, zot pa anvi tande sa mo kanser, e zot i konnen ki zot i annan kanser, selman zot pa pou aprose pour vreman konfirme ki annan kanser. Ki ou war pour tretman kanser dan Sesel, konmsi dan fitir? Dan lefitir. Eski annan okenn lavansman, anything like that? Tretman kanser i pa selman isi Sesel, nou pa pou kapab fer en guideline pour tretman kanser. Tretman kanser i en tretman enternasyonal ki bann dimoun ki eksper an deor in fer bann study, bann resers, in konnen ki mannyer pour tret kanser. So, i annan en kantite lavansman dan tretman kanser pour sa dernyen deseni ki nou pe al dir. Tretman kanser i plizanpli avanse. E nou, antan ki dimoun ki pe tret dimoun ki'n ganny diagnose ek kanser, nou pou bezwen ofer zot en tretman ki apropriye, ki modern, selman ki'n demontre ki i vreman efikas e ki annan fondasyon pour trete en kanser. Nou pa pou kapab aksepte en tretman ki pa'n ganny demontre ki sa i efikas, e sa i vreman en tretman ki bann organizasyon deor in aksepte pour tret en kalite kanser. I annan konsern ki enn de bann dimoun in fer pli boner, sirtou en msye ki'n koz lo bann konsonpsyon bann cancerous additives, sirtou dan manze avek labwason. Petet en pti pe ki la, ki next step ki Minister Lasante petet i kapab anvizaze fer pour sey ede pour at least educate bann biznes pour sey limit en pe sa bann konsonpsyon dan sa bann keksoz, en pti pe ledikasyon ki zot anvi fer pour sey spread en pti pe sa awareness avek bann dimoun, keksoz ki petet zot bezwen remarke ler zot aste en keksoz, gete tel keksoz i kapab potansyelman fer zot kapab ganny kanser. Alright. Lo sa pwen ki ou'n dir mwan lo ledikasyon, personnelman, mon pa pe travay dan public health, mon pe travay dan tretman kanser. OK. I de servis vreman diferan. Selman mon kapab dir zot ki nou bann travayer kot public health, par egzanp dan kanser program, i pe fer en ta outreach pour kapab edike bann dimoun. Zot pe met osi lo website Ministry of Health bann program edikasyonnel, bann leaflets, poster ki tou dimoun i kapab gete. Lo social media Ministry of Health, there's a lot of things ki nou kapab lir e anmase e konpran ki nou bezwen fer pour evite kanser. Apar sa, i annan osi keksoz ki nou pou bezwen fer plis. Par egzanp, Ministry of Health in fer bann polisi. Par egzanp, the Sugar Act, cigarette and smoking, tousala in fini ban dan Sesel, e sa bann polisi i kapab redwir bann risk factor pour provok kanser. Operater bann biznes dan Por Victoria pa neseserman satisfe avek nouvo konsep proze reabilitasyon e lagrandisman sa por ki zot ti ganny prezante avek dan en rankont Zedi pase. Sa rankont dan Auditorium Docklands ti organize par Departman Lanvironnman ek Lotorite Por. La, konsiltan letid lenpak lanvironnman e sosyal pour sa proze, Ecosol Consulting, ti prezant zot avek detay sa proze pour konstri selman 310 met por kot ansyen baz gard lakot Sesel, olye sa pli gran proze lagrandisman por ki ti pou kouver 600 met longer. We realized that the soil, the ground in which we would be driving these piles, it's a very poor quality material. So the technical solution itself turned out to be something that is very expensive. So we had to consider, go back to the drawing board. We got a new consultant, and since we've had 50 years, we've been operating with a deck on pile quay. We just went back to something that was tried and proven and had worked. The northern part that could be used for the cruise ships and for other lighter activities. So this is what is now being developed, the 310 meters with the two berthing and mooring dolphins towards the end, which would allow us to accommodate for the tankers. Most of you are all terminal operators, so there will be a tender for this, et cetera, on who will handle the final part of the port's management. This concept is not part of the EIA, but we will consider it from a socio-economic viewpoint as to the changes that will happen to terminal operators. One of the other issues that I would also like to raise at this point is that Port Authority will also come up with their internal management structure for when the dredging and the construction works happen in the context of how they will manage their cargo ships, their cruise ships, and their incoming volumes of traffic. So this information will be provided to us from Port Authority, and we will work jointly with them in comparing the risks for this. How would you bring bigger vessels when you've now dredged the channel? That will be another project. My God. As you would recall, I'll be dead by then. I would not dedicate one part only for cruise ship and tanker. I would give them priority, but then let it be multi-purpose later on, if it can be used. Occasionally, we have two cargo vessels. at one time. The second part of the quay will be used mainly for tuna and cruise ship. Cruise ship from May to October, they're not there. Tuna, June, July, August is the low season, if I'm correct what I'm saying. So this quay is going to remain empty, not usable, and we'll be battling with only one side of the quay. I think, I know you've said there's no negotiation on the side of 1 meter, but seriously consider what Dr. Gendron said, to try and raise the quay reasonably, that the other part of the quay can be raised same level, maybe half, maybe a quarter, and relook at the level of the sea level and what we are raising, because this is going to create big problem for the Port Victoria. It is true we want something good for the next 50 years, that most of us will not be here, but at the same time, let's not create problem for the next 10 or 20 years, because this is going to be very costly for all the infrastructure at the back when this happens. Miss Samson, gouvernman ti'n propoz en proze lagrandisman Port Victoria, en proze anviron 600 met longer. La prezan nou vwar in redwir par 300 met, i pou zis lanmwatye sa grander ki ti'n propoze. Kwa ki'n fer sa desizyon? Zis pour klarifye, nou still pou annan 600 met plis lasose. I zis ki nou pou annan 310 met ki nouvo. Dan nou plan previously, nou ti pe anvizaz nou pou kapab fer lasose an antye konman en nouvo lasose. Me selman over time, ler nou ti konmans proze, nou ti ganny finansman 2018, en kantite keksoz in pase dan lemonn. So nou'n war COVID ki'n arive, so eskalasyon dan pri in monte. So sa ki nou ti kapab achieve petet avek sa finansman an 2018, ler nou ti siny sa lagreman la, i pa neseserman posib a sa zour ki nou ete. So nou vwar nou avek sa finansman ki nou annan, nou pe kapab al fer 310 met nouvo lasose, lasose egzistan, pour le moman, i pa pou ganny touse. Sa landrwa an antye, depi kot nou lasose i fini, dan son bout ki pli dan sid, i pou zis kontinyen along sa alinman ziska lot bout laba kot Coast Guard i ete. E enn parmi bann konsern ki bann dimoun ki ti la ozordi in met devan, i sirtou sa oter, sa nouvo adisyon. Petet ki ou annan pour dir lo la? Sa ladisyon ki nou pe fer li, i pou 1 met par lao lasose ki egziste. Sa design i met an tet sa sea level rise ki'n ganny predir pour sa 50 an ki pe vini. Nou lasose in ganny design pour li reste avek nou 50 an. Parey zot pou konnen, sa enn ki la, i annan 50 an ki la. E nou bezwen fer enn ki 50 an from now, i pou ankor la, e i pou ankor pe deservi nou pep. So, definitivman, nou bezwen, vi ki nou pa pou kapab al fer en lot lenvestisman avan sa 50 an, nou bezwen fer li ki i pou la, menm si nivo lanmer pe monte. Nou kapab donn nou komitman ki nou, konman Lotorite Por, nou pou fer tou sa ki dan nou pouvwar pour nou fer sa proze mars as efficiently, less disruption pour nou pep as i posib. Bann konsern ki nou konsiltan pe anmase la avek Departman Lanvironnman, sa nou pou bezwen regarde ki mannyer, si i annan bann lenpak ki nou kapab redwir, i enportan pour parey sa ki zot in point out lo kote loperasyon, pour nou regarde ki mannyer nou kapab fer li posib pour zot operate avek sa solisyon ki nou pe donn zot. E dapre bann dimoun ki ti dan lasal la, bann operater ki travay dan por, zot krwar ki avek sa nouvo lasose la, sa 310 met, i pou redwir lakantite loperasyon, zot pa pou kapab pran gro bato, zot pou bezwen pran mwens bato, e lo kote crane osi. Ki ou annan pour dir lo la? Well, nou konpran zot konsern akoz pour tou sa lannen ki nou annan 370 met lasose, nou kapab deservi ler i annan nesesite de bato anmenmtan. Me prezan zot pe vwar ki nou pe fer en lasose ki pli, sa nouvo lasose i pou pli kourt, so 310 olye 370, nou pe perdi 60 met lo la, ki petet i pou vin en konstrent akoz zot pa pou kapab met de bato ek kanmarad, zot pa pou kapab overhang, e crane li si i pe operate zis lo sa 310 met, then ki mannyer zot pou fer? Nou konpran zot konsern, me selman nou'n vwar dapre mannyer mouvman nou annan la, nou annan en servis CMA CGM tou le semenn, en servis Maersk tou le semenn, en servis UAFL tou le 3 semenn. E sa ki nou, dapre nou kalkilasyon, nou projections, nou vwar ki avek bann mobile harbour cranes, ki sipoze pli efficient, akoz avek en mobile harbour crane, nou kapab fer 25 moves per hour per crane. Tandis ki la, nou annan petet 5 moves per hour per crane lo bato la. So, efficiency definitely i plis avek sa bann mobile harbour crane. So, en bato, olye pran 3 zour pour zot fini desarze e load li, i ava petet pran en zour edmi, ou menm en zour. So, nou ekspekte ki pou annan en faster turnaround e as such, i pou en pti pe difisil pour zistifye pour ouver en pli gran lasose si ou pe kapab fer sa ki nou annan la marse avek sa 310 met. Nouvo, se zis ki nou pe fer en pli pti scope olye sa pli gran scope avan, depi 2018 ki nou ti'n come up avek. Avan nou ti'n prevwar pour nou fer lasose avans an deor par 40 met, sa ti pou donn nou plis area at the back of the quay. Be selman la nou pe fer li menm alinyman ki nou annan, so nou pou perdi sa area adisyonnel, me selman sa area adisyonnel, son kou i pa zistifye pour fer li. So nou fer li dan menm alinyman e new quay is 310 instead of 600. Konbyen ti ekspekte koute sa proze, ki bidze pour sa proze, e eski sa 310 met prezan i pou pran sa bidze an antye, kwa? Well, mon pa pou kapab devwale ki bidze nou annan akoz sa tender i ongoing. Me selman nou kapab dir finansman ki nou'n gannyen depi 2018, ki ti 34 milyon ero avek Agence Française de Développement, European Investment Bank, avek EU, sa an antye pe al ganny servi dan sa proze e nou bezwen rod finansman adisyonnel osi tou pour nou kapab meet sa ki nou ekspekte nou konman en pri ki nou pou gannyen. E si tou i mars byen, kan ki sa proze ekspekte konmanse? Si mon kapab donn ou timeline pour sa tender, nou'n fini lans pre-qualification round e nou ekspekte dan, konman nou ganny nou aprouvasyon pour sa ESIA la, nou kapab issue tender documents avek sa bann ki pre-qualify. E petet i a pran ankor en 6 mwan from sa pour nou kapab donn sa kontra. Akoz i annan kantite prosedir pour fer, i annan sa prosedir pour esper bann bidders pour donn zot bann dokiman, et cetera. So, dan 6 mwan nou ekspekte nou kapab siny kontra, e vi ki sa kontra i en design and build, i pou pran petet ankor en 6 mwan pour sa kontrakter come up avek son desen, son detail design, e la from there, nou a kapab war konstriksyon konmanse. Sa ve dir pa avan en an. Pa, nou ekspekte konstriksyon petet dan 2026. Nou ti anvi li Desanm 2025, me unfortunately, i annan dele dan bann prosedir, en ler nou annan trwa finansye dan sa proze, nou annan en kantite stakeholders ki annan konsern, so i tant pour fer keksoz mars en pti pe pli dousman ki nou ti a voudre i marse. E petet sa proze pou agrandi antye, parey plan orizinal, kan ki pou arive? Pour nou fer renovasyon sa bout egzistan lasose la, sa, pour le moman, i pa dan sa proze ki la. Me selman i pa en keksoz ki nou pou inyore, i pou bezwen ganny fer evantyelman, akoz parey nou pe dir tou dimoun, lasose ki mannyer i ete la, i pa dan bon kondisyon. So, nou pa kapab kontinyen sa aktivite container lo la indefinitely. Nou bezwen annan sa, kot nou tir sa container operations, nou anvoy li lo nouvo lasose. E nou bezwen, from there, ler nou fini sa enn proze, or even before nou fini sa lot proze, regarde ki mannyer nou pou fer sa faz ki nou pou apel li konman dezyenm faz pour fer renovation. Nou annan en kolaborasyon ant Departman Lanvironnman e osi avek Lotorite Por Sesel. Rezon de pa deryer sa, se ki zot annan en EIA ki ti ganny aprouve depi an 2017, e an vi sa, zot annan bann sanzman ki zot pe propoze, e bann nouvo aktivite ki zot pe propoze pour por. Alor, sa meeting i basically en revi en pti pe lo sa previous EIA ki ganny aprouve, e osi bann lezot aktivite ki'n kontinyelman arive pandan sa bann letan. Par egzanp, ou kapab apersevwar, lannen pase ti osi annan en lot EIA dan pli gran lanpler ki pou Annan plis bann konponan dredging e agrandi por dan pli gran lanpler, lo kote dredging e osi lo kote grander, groser, apepre 600 met an plis ki ti pou annan. So, dan sa enn ki la, i annan en rediksyon signifikan. So, zot pou aktivite ki zot pe propoze la, se ki i annan apepre en 310 met an plis ki zot le fer. So, i annan rediksyon from 600 met apepre, e osi rediksyon pour napa sa kantite dredging activities ki ti'n ganny propoze avan. So, i annan rediksyon signifikan. E nou'n war reaksyon bann operater, bann biznes ki dan por sirtou, bann, zot pa neseserman satisfe avek bann nouvo konsep, sa nouvo konsep ki'n ganny propoze, ki pou arive prezan? Bon, tou bann komanter ki'n ganny resevwar ozordi, tou sa la pou bezwen ganny assess ler sa devloper ansanm avek sa konsiltan pe devlop zot rapor. I annan bann komanter ki fer sans, i plizoumwen lo kote teknikalite loperasyon dan por li menm, lo kote fason ki loperasyon bato and what not pou ganny adrese pandan sa bann letan ki pou annan aktivite, e osi apre. Me selman ti napa bokou konsern lo kote lenpak lanvironnman, akoz tou ti'n ganny byen eksplike. So, tou sa bann komanter bezwen ganny adrese dan sa rapor final ki sipoze fer sorti. Lekip direkter e ansenyan trwa lekol primer ki pe partisip dan en proze pilot lo letid sosyal e emosyonnel dan ledikasyon ptit anfans depi nivo lakres ziska P2, in swiv en lot sesyon formasyon semenn pase. Sa trwa lekol primer i Bel Eau, Plaisance e Au Cap. Sa latelye in dirize par trwa fasilitater sorti kot Lenstiti Ledikasyon Mahatma Gandhi pour Lape e Devlopman Soutenab ki anba UNESCO. It reduces conflict as well as bullying. Okay? And the bullying aspect you will particularly see for ECCE how important that becomes. But for ECCE, this is our strongest evidence. And this is coming from a wealth of studies that have been done in public health. Okay? That children who got social emotional learning training in early childhood, okay, the focus is in kindergarten only, more of them graduated from high school, completed a college degree, and got a full-time job. Those who did not have good social emotional skills in childhood were more likely to be arrested for binge drinking, had problems in, you know, even going to jail, and even use of drugs. So in terms of benefits for society, early childhood care and social emotional learning in early childhood care is critical, which is why today, the world over, the biggest focus is on ECCE. That's because the brain is the most malleable, able to learn good habits and change in early childhood. Between the ages of 4 to 7, it's like a sponge, okay? And so what teachers are trying to do is to teach those habits and, even more importantly, model them, because children learn a lot by imitation. Okay? So modeling that social emotional learning behavior is even more important than teaching it. You learn a lot just by watching. The Mahatma Gandhi Institute of Education for Peace and Sustainable Development, it's also called MGIEP, is UNESCO's first Category 1 institute in the Asia Pacific region that is focused on education for peace, global citizenship, and sustainable development, which, as part of the SDG goals, comes under SDG Goal 4, Target 7. So it's really attempting to try and make sure that education builds mindsets, trains children to be peaceful citizens and to think of themselves as part of a global humanity, and works with nature so that all living is sustainable. To consciously train children to be able to do this. So, what are we teachers expected to learn from you during this two-day session? So, over the past maybe 50 years or so, our focus has been on building what we call academic skills. Okay? So, how to do math, how to do science, how to do community studies, civic education. But we have never spent enough time teaching children and human beings how to live with one another. Okay? But because of the advances in neuroscience, which is the study of the brain and its function, you can now look inside the brain and you realize that learning happens because different parts of the brain build connections. And there we realize that in order to be kind, to be peaceful, to live with one another, we need to manage emotions, okay, so that we understand each other better. Okay. You might have the best knowledge of mathematics or calculus or physics in the world, but if you cannot live with another human being in the same home or work together in the same office, your life is not going to be happy. So what is the purpose of that learning if it cannot make you happy and let you contribute as a citizen of the society to make it better? Okay. So far, we thought these skills were just there naturally. Now we know they can be trained. Just like you can teach children to read, to play with numbers, you can teach them how to get along with each other, how to manage their emotions so that they respond in ways that are respectful and just not react. So instead of hitting out or instead of shouting, can you try and understand the other person's point of view? And it's very simple. The reaction is because a part of your brain gets agitated. Okay? So instead of just responding to that, you use another technique to calm the brain and then ask, "Why do you not agree with me? Let me try and discuss this with you." So you do a dialogue and then resolve it, rather than hitting out at each other. Because then you'll actually find a resolution and there need not be any violence. That's the way to cultivate peaceful mindsets. And therefore, kindness is what is really the vision of UNESCO MGIP. Our vision is to build kinder brains, because kindness has a solution to many problems. This is my third visit and the team's second visit. The first visit was in July last year, when we defined the framework, okay, with Seychelles. So it's called the KISMI framework. So Seychelles has adopted this and will seek to build K for kindness, I for interpersonal skills, S for self and social awareness, M for mental focus, and E for empathy. These five social emotional skills is what we will want to build in the youngest children first and then gradually integrate it throughout the education system. But we want to start with the teachers because they are the ones conveying those skills. And the other thing that we know is, if teachers don't build their own skills, they cannot teach them to others. Okay? So we first have started to conduct teacher workshops for teachers to build their skills and also share with them what kind of tools they can bring to their classroom to teach them in young children. The beauty is, most young children are already born kind. Because of what we teach them, they learn to have biases and fight. Most young children do not see differences amongst people, amongst caste, amongst creed. They think all human beings are good. So we just want to teach them how to nurture that skill, something we don't nurture at all. The first thing we tell a child is, "Oh, when you go to school, you have to stand first. Everything else comes secondary." So you might bring somebody else down, but you're not teaching the child a good value. You're teaching the child, you are good, you learn it well, also help another person. It's fine if two people stand first, okay? Okay? So to be able to collaborate more than compete is something that we are focusing on, because society is going to need that. It is teamwork that we are going to need to be able to succeed, because we are essentially social emotional beings. We need each other. We cannot live in isolation. So we want to train teachers to be able to help children focus on that. Academic achievement will happen anyway, but collaboration and flourishing needs to actually be taught. Nou annan trwa fasilitater sorti en sant UNESCO baze dan Lenn, ki pe fer en training pour nou bann dimoun dan trwa lekol. Sa i form parti en proze ki nou pe fer pour promouvwar devlopman sosyal e emosyonnel dan nivo petite enfance dan nou bann lekol. So sa i Lakres ziska P2. Sa proze in konmanse depi lannen pase, i form parti plan nasyonal lo kote swen e ledikasyon petite enfance. Nou pe pran trwa lekol pilot, so i en pilot project, lekol Au Cap, Plaisance Primaire avek Bel Eau. So nou annan bann teachers ki ti'n fini konmans fer zot training online, me selman la nou annan sa de zour kot zot pe fer sa training, kot zot pe aprann plis lo social emotional learning, parey nou apel li, e spesifikman ki mannyer zot pou al aplik sa dan laklas avek bann zanfan. En pti pe pli o profon sa social and emotional learning. So letan nou dir devlopman sosyal e emosyonnel, i konpri bokou diferan konpetans ouswa bann skill. Par egzanp, ki mannyer nou menm nou konpran nou lekor, nou prop lemosyon, ki mannyer nou manage nou lemosyon, ki mannyer nou enterakte ek lezot dimoun, nou bann relasyon e tou. Alor, i annan diferan skill, enkli, par egzanp, si nou konn idantifye bann diferan lemosyon ki nou annan. Ki mannyer letan nou annan sa bann diferan lemosyon dan nou menm, nou manage li, ki konportman ki nou fer. Si nou war lezot dimoun pe eksperyans sa bann lemosyon, ki mannyer nou enterakte avek zot osi. Ki mannyer nou ed lezot dimoun. Par egzanp, nou dir kindness, i en lot laspe. Ki mannyer nou focus lo keksoz ki bezwen ganny focus lo la, nou latansyon. E tou sa bann keksoz koumsa. So, i en pti pe lafason ki nou viv toulezour pour nou konpran nou menm e lezot dimoun osi. Rezon akoz nou pe focus lo sa, i akoz nou konnen par resers ki'n ganny fer ki sa bann domenn i vreman enportan pour performans akademik apre, me osi pour lafason ki en dimoun i viv dan son lavi toulezour. So, sanmenm sa i enportan ki nou, ou konnen nou abitye get en pti pe ki mannyer zanfan i aprann lo kote laprantisaz. Me ki mannyer zot devlope lo kote sosyal, emosyonnel, nou tant pour mazinen zot a zis aprann par legzanp, zot ava aprann gradyelman, nou pa teach li konmsi. Me selman la nou anvi fer sir ki annan sa lanfaz pour nou fer sir tou nou bann zanfan i gannyen sa bann konpetans. E ou'n dir ki sa i en pilot study, apepre konbyen teachers ki pe partisipe ozordi? Ok, so i en pilot study dan sa trwa lekol. So nou pe target early childhood antye dan tou le trwa sa bann lekol. E sa training ki nou ti pe fer online, in ouver pour tou teachers dan sa bann lekol. Me selman, la ozordi nou annan apepre 34, 35 dimoun sorti kot lekol, apre en pe staff lo kote Minister Ledikasyon ki pe ganny sa training en pti pe pli o profon pour zot, bann master trainers nou pou apel zot, pour zot kapab apre al ed zot bann koleg pour kontinyen lo sa training pour ki tou dimoun dan lekol evantyelman i ganny li. Petet what would be the way forward apre ki zot in fer sa pilot study? So, zis pour dir the way forward, lo kote apre sa training ozordi, bann teachers pou retourn dan lekol e zot pou aplik sa bann keksoz ki zot in aprann. Nou annan en framework, konmsi en seri diferan kalite aktivite e assessment ki nou pou fer avek bann zanfan okour sa lannen pour nou ede devlop sa bann konpetans. E letan sa lannen pou fini, nou pou evalye sa proze, nou pou get sa konponan training, sa lenplimantasyon dan laklas, zanfan menm mannyer nou pe war lo kote zot konportman, zot byennet, pour nou then fer devlopman, lide se ki pour nou anmenn sa dan tou lekol. Me selman nou anvi fer sir ki nou metodolozi, nou konteni ki nou annan, i en keksoz ki aplikab byen pour nou sistenm. Akoz i annan diferan kalite framework pour social emotional learning. Sa enn ki nou pe servi, i servi en model ki apel KISSME. I annan kindness, interpersonal relationships, self and social awareness, mental focus avek empathy. So sa bann konpetans ki nou pe devlope, i tonm dan sa bann domenn. Departman Tourizm i kontinyen son bann vizit kot bann letablisman touristik dan pei. Wikenn pase, zot ti Praslin. Dan en interview ki nou zournalis Sandra Laporte ti fer avek Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sheerin Francis, kot sa vizit, zot ti abord size sa rediksyon dan larive bann viziter pandan sa bann dernyen mwan En size ki propriyeter bann letablisman laba in osi fer remarke. Bann nouvo vol ki pou fer larout Sesel, e sa lapel ki Departman Tourizm in fer avek operater bann letablisman touristik lo La Digue ki annan plis ki senk lasanm an operasyon pour deklar sa bann lasanm dan en dele en mwan. Pour konnen en pti pe ki bann defi ki zot pe fer fas avek, ki mannyer zot pe perform, nou tant pour regard en pti pe lo kote standar prodwi osi tou. E enn nou bann responsabilite kot departman i osi policy formulation. So, ler nou vizit sa bann propriyete osi, i donn nou sans pour analiz en pti pe petet bann lenpak bann diferan policy ki nou annan, ou bann policy ki nou annan pour travay lo la pour lefitir osi. I donn nou en sans pour war bann prodwi, pour analize e pour ki nou kapab fer bann policy direction ki pli informed osi tou. Nou pas dan senk landrwa bomaten, e ankor demen, ki mannyer zot pe vwar sa bann dimoun, zot pe gete, zot pe tande lo televizyon, zot pe trouve lo, pe lir dan zournal, sa bann letan ki medya i vini pour vwar ki zot lenpresyon. Ben, eski ou pe vwar i annan, zot pe ekoute sa ki pe ganny dir dan lot bor e pe aranz zot en pti gin konmsi? So far, bann ki nou'n vizite bomaten, mon kapab dir pour dir mon byen enpresyonnen avek enn, standar zot bann prodwi. E tou sa ki nou'n vizite, bann pti pti striktir, bann pti propriyete, me selman ki pe operate lo en standar ase o nivo, pour war pour dir zot vreman committed dan sa biznes e zot met zefor. Sa ki mon'n kontan osi bomaten e petet atraver petet bann testimony ki ou menm ou as medya ou'n gannyen avek sa bann operater, se ki zot konpran pour dir pei an se moman la i dan sa ki ou apel en sezon ba, kot larive tourizm i pli ba ki petet en Desanm ouswa en Easter period. E ki zot tou ki nou'n vizite bomaten, napa personn ki'n dir nou pour dir i sirprann ki son occupancy i pli ba ki labitid, e ki pour zot, zot annan zot stratezi ki fer ki zot maximize zot reveni pandan bann mwan kot i annan plis tourizm, e ki ler in ariv dan bann letan zot profite, zot donn staff off, zot profite, zot fer renovasyon zot landrwa, pour zot, anfet, zot kontan annan sa lespas pour zot kapab fer sa bann travay ki zot bezwen fer. E ki ou war pour dir zot konpran revenue management e zot pe aplik li osi tou. Dapre statistik larive bann touris pour mwan Avril, nou pe vwar en bes minus 6, e pour Me, nou pe vwar en bes 5%. Akoz ki sa pe arive? Nou osi, kot Departman Tourizm, nou monitor the arrival statistics, tou bann marse i monitor zot bann marse osi tou de pre. Pour mwan Avril, si zot regard byen, Easter period i enn bann letan kot nou peak. Tradisyonnelman, i annan trwa landrwa dan lannen kot toultan arrivals i peak, i annan Easter, i annan October, apre i annan end of December. Sa lannen, Easter was much earlier. The Easter actually ti tonm dan Mars, lafen Mars. So the peak was in March. Si nou analiz statistics Mars, nou pou war i annan en diferans, en positive growth lo Mars, presizeman akoz Easter ti tonm Mars. In enpakte en pe dan Avril, me selman vi ki sa semenn avan Easter osi, normalman i annan peak travel, in tonm dan Mars e i ganny konte dan statistics Mars. Ki fer ki sa peak ki lannen pase nou ti ganny an Avril, in fer desann nou larive tourizm pour Avril. Mon pe zis eksplik statistics la. Pour Me, nou ti'n konmans antisipe pour dir nou pou konmans war en rediksyon. Levennman pli signifikan ki'n arive dan mwan Me se Aeroflot ki'n aret son bann vol pour mwan Summer. Zot in donn nou lendikasyon pozitiv pour dir zot pou rekomanse apartir Septanm, Oktob. Aeroflot i abitye arete pandan sa bann mwan li? Non. Ki'n arive? An vi bann diferan sanksyon ki zot anba la, Larisi, ki mon krwar i pa sekre pour personn, i annan bokou difikilte ki zot pe fer fas avek. E lefet ki osi ki pandan sa peryod, depi lannen pase, nou'n war pour dir i annan bokou destinasyon osi ki ti'n konmans ouver zot laport avek Russian, ki'n fer ki menm Russian i annan bokou plis swa landrwa kot zot kapab al vakans. So, ler ou combine sa de ansanm, in fer li difisil pour zot mentenir sa flight pandan bann mwan summer. Ki fer ki zot in fer en lanons ase souden pour dir zot pe deside aret zot bann vol pour en peryod letan. E ki nou'n war overnight, following the week after ki zot in arete, nou larive tourizm Russian in drop. Nou ti abitye ganny en pti pe par lao 1000 Russian tou le semenn, in drop to an average 300. So this is quite significant. E mon krwar anybody ki analiz statistik pou realize this is quite significant. E ki'n fer ki dan sa de trwa semenn ki'n pase, nou pou war pour dir nou drop in tourism arrival has been quite significant. Akoz Russian, si nou mazinen, i ti nou marse nimero 2 lo latab statistics apre Germany, Russian ti pe perform pli byen ki Alman. So, i annan bann lezot fakter ki pe enpakte lo vwayaz. Mon pa pou al dan tou sa bann detay, mon pe eksplik sa enn ki pli signifikan e ki pe annan plis lenpak lo nou larive tourizm ozordi. Mon mazinen si nou pou al koz lo tou sa bann defi, nou pou bezwen fer en forum, akoz diferan dimoun i annan diferan lopinyon ek bann diferan keksoz ki pe pase dan lemonn ozordi. Ki fer ki nou menm nou outlook, par egzanp, pour Zen, i pa'n vreman look pozitif. So, i en negative growth ki nou war li i pou kontinyelman persiste dan mwan Zen e menm Zilyet ek Out. Me selman, pour bann mwan ki vini, nou menm nou kot departman, i annan bann stratezi a kour term ki nou pe met an plas pour nou kapab sanz sa trend, sa negative trend. Nou annan bann stratezi a kour term ki nou pe mete pour nou kapab build up demand and travel pour mwan Zilyet avek Out. Par egzanp, nou konnen Out i en mwan ki Izraelyen i vwayaz bokou. Alors, enn nou bann stratezi, se ki nou build up demand pour mwan Out, pour nou marse Izraelyen. E la, par egzanp, nou konnen pour dir Air Seychelles already zot forward booking pour mwan Out is very positive. E nou konnen zis Air Seychelles tousel, i pa pou ase pour nou build sa demann, pour build sa void ki nou annan. So la kot nou travay, i pou osi pous bann lezot operater ki abitye fer charter or seasonal flights lo Tel Aviv pour osi antre to fill in that void. So nou annan bann short term strategy ki hopefully kapab build up en pti pe demann. So hopefully nou bann operater pour mwan Zilyet i a konmans la dan bann semenn ki swiv. Once sa bann kanpanny i vin online, zot pou konmans war en pti pe mouvman lo kote booking osi tou pour bann mwan ki swiv. Nou'n fini, pour June nou'n fini perdi, me selman nou kapab travay pour nou pick up en pe Zilyet, Out avek Septanm. Pour bann larestan lannen, in terms of airline development, nou annan positive news, akoz nou konnen pour dir, par egzanp, Turkish Airlines pe retournen an Septanm, Septanm, Oktob, zot in fini donn nou lendikasyon, zot pe retournen, e zot pe menm mazin gradyelman increase zot frequency to five. Condor pe retourn an Septanm, bokou pli boner ki normalman zot retourn lafen Oktob ou menm Novanm, me sa vwayaz zot pe retourn en pti pe pli boner. E ankor, Condor, zot pe retourn avek en flight, me selman zot pe mazin en mwan apre ki zot in konmanse azout zot dezyenm flight ki a vin en plus pour nou osi tou. E nou konnen pour dir i annan en nouvo airline ki annan lentansyon konmanse from Lenn, apartir Oktob. Nou annan en devlopman pozitif pour Lasin osi tou. Mon pa kapab mansyonn sa airline la ozordi akoz i annan en pe travay ki nou bezwen fini fer, me selman i vreman pozitif ki nou kapab annan menm osi en vol direk from Lasin. E sa i de marse emerging pour nou, me selman ki annan avek en laliny direk avyon, i annan gran potansyel pour destinasyon. E nou stratezi se ki Lerop i reste nou marse prensipal, me selman avek bokou bann challenge ki nou pe fer fas avek, par egzanp, lager Ukraine, Russia, bann sanksyon ki pe ganny mete, avek resesyon, avek tou bann difikilte ki Lerop pe fer fas avek ozordi, nou pa kapab kontinyelman zis rely lo en kontinan, en rezyon pour mazorite nou biznes. Nou bezwen kapab diversifye e osi devlop bann lezot marse pour nou kapab manage en pti pe risk ki ozordi i annan dan sa lendistri ki vreman volatile. E to go back to vizit lo Praslin, bann letablisman, i annan en pwen ki sa msye kot Saint Sauveur Villa in fer monte konsernan twalet ek locker pour donn sa servis bann viziter ki vin isi, ki zot santi zot byen, zot kapab deplase. Ki zot annan pour dir konsernan, Minis ti'n fer komanter, eski ou le partaz son pwennvi lo sa size? Si mon pou donn mon pwennvi konm tourism, sa i en keksoz ki toultan nou'n met a latansyon gouvernman pour dir, petet sa msye li in koz lo toilet specifically, me selman nou bezwen pran bann konsern ki nou term li as destination management en pti pe pli serye. Konmsi nou tou ansanm, nou devret travay pour nou fer sir ki bann fasilite ki viziter i bezwen, i available, i la, i lo standar osi tou. Akoz at the end of the day, sa viziter ler i vin Sesel, i pe depans larzan dan destinasyon, i pe kontribye e i ekspekte ki pour sa larzan ki i pe depanse, i annan bann fasilite neseser pour deservi li osi tou. So, son konsern, we've taken note e nou espere ki in the near future nou kapab sey konmans pran kont sa bann konsern. Toilet facilities lo bann prensipal, i en keksoz ki toultan ganny demande. Pa zis ek touris, nou bann operater touristik toultan i fer souleve, i dir fodre nou annan sa bann fasilite. E I hope ki nou, as en gouvernman, nou pran sa bann konsern serye. Mon dir, i annan bann, konmsi pran li plis bann fasilite. Mon pa saver ki terminolozi ou'n servi spesifikman, me konmsi i pa zis toilet, pa zis locker. Ki lezot keksoz ki ou krwar i bezwen ganny met an plas pour benefisye sa vizit? Lo kote waste management, nou bann bins ki kontinyelman ou war, dan bomaten ler ou pase, i overload, i plen. Nou ankor annan, still annan konsern serten landrwa kot napa street lights, napa pavement, kot i ganny frekante bokou par touris. Par egzanp, mon dir bann fasilite lo lans ki touris i bezwen. So, i annan bann landrwa kekfwa kot nou bezwen erect bann lansenny pour touris, pour averti zot serten danze, lo bann lans pour averti zot serten danze, tousala. So, i annan tout en seri sa bann fasilite. Non, i annan bann lanons ki pe ganny mete lo televizyon, lo rezo sosyal, pour ki bann dimoun ki dan biznes touris La Digue, pour vin fer konnen si zot annan en sizyenm lasanm ki zot pe operate, ki pa'n ganny anrezistre. Akoz ki zot pe fer sa sondaz? Pour La Digue, parey zot konnen, i annan en moratorium ki ti ganny mete an 2015 kot ti limit tou devlopman lasanm, maximum senk lasanm par propriyeter. E an 2021, ti annan en moratorium ki ti ganny mete kot la ti limit tou devlopman lo kote lasanm, tourism accommodation. E plan ki in toultan ki se ki nou devret kapab reouver pour devlopman lasanm, me selman avek bann kriter ki en pti pe pli strict e ki pli anliny avek nou bann kriter soutenabilite ki pour siport sa zil. Nou tou nou konnen pour dir La Digue i annan en kantite defi ki zot pe fer fas avek ozordi. Elektrisite, delo, waste management, sewage, nou bann tourism hotspot ki pe ganny degrade, transpor, semen, ensidswit. Nou bezwen fer sir, si nou kontinyelman les nouvo lasanm ganny azoute, i bezwen ganny fer dan en fason responsab. So, nou'n fer sa letid, nou'n fer sa travay ki bezwen ganny fer, nou annan en set rekomandasyon, me selman ozordi nou pe baz occupancy La Digue lo kantite lasanm license ki annan lo sa zil. Me nou konnen ki i annan probableman plis lasanm ki potansyelman i kapab operasyonnel lo zil, me selman ki pa pe ganny konte, ki afekte ou statistik, i afekte ou bann polisi ki ou fer, pa zis pour tourism, me par egzanp, PUCC pe plan son lenfrastriktir e dapre li, i annan 764 lasanm lo zil. Me an realite, i kapab annan plis, me selman i napa sa statistik ozordi pour konnen. Mon pe zis donn en legzanp, PUC, i kapab annan lezot ankor, sa enn ki pe plan transpor, semen, ensidswit. So, pour nou, sa legzersis ki nou pe fer, i enn pour sa bann ki nou konnen pour dir i annan lasanm ki operational, or ki annan potansyel to be operational, ki deza pe operate li, i annan en tourism license li, me selman akoz ler ti annan sa limit senk lasanm. Zis senk ki ti kapab ganny license, me selman i annan additional license ki'n build, ler in submit kot Planning Authority, in dir, but these would be residential, i pou pe rent long term, or avek staff, or i pou servi li menm, ensidswit. Me selman nou konnen potansyelman i kapab pe ganny operate. Nou pe envit sa bann dimoun vin devan, apply for a change of use, azout sa bann lasanm anba ou license. So at least pour nou annan en portre pli accurate kantite lasanm i annan operational lo zil, sa i pou gid nou dan bann desizyon lefitir ki pou vini lo kote La Digue. So, pour sa rezon la ki nou'n donn sa dele letan, en mwan, pour tou dimoun ki annan license, me ki annan lasanm an plis ki zot pe operate pour vin devan. Eski ou krwar sa VAT ki pe zwe en rol lo pour fer zot pa vin deklare pour dir zot in met en lot, zot in ouver lot lasanm pour ofer touris? Non. Pour La Digue presizeman, ti akoz ti annan sa limit, sa moratorium ki ti limit zot, zot pa kapab apply for a license pour en propriyete plis ki senk lasanm. Limit ki ti demann zot, they can have up to five rooms per property. So, si at licensing authority ou pe ganny en license pour en maximum senk license, ou pa kapab apply pour plis senk lasanm. Ou konpran mwan? The limit was for five rooms. Wi, be ekoute, wi, i fer sans. Wi. Be still, mon tann Minis mansyonnen, eski pou arive la byento avek sa moratorium? Pour La Digue, premye step in the review of the moratorium, envit bann license operators ki annan lasanm an plis to come forward, azout sa bann lasanm anba zot license, so pour nou kapab konpran the true situation in terms of kantite lasanm i annan lo La Digue. Sa i premye step. Ler nou ganny sa data, then i ava permet nou pour retourn back kot gouvernman avek bann lezot rekomandasyon for the review of the moratorium. Ok. So, pa pou dir mwan la si pe ganny tire or not. Akoz sa desizyon i ganny rezerve pour gouvernman. Nou annan en propozisyon pour nou lift the moratorium, me selman nou bezwen ganny laprouvasyon gouvernman. We had a public meeting, nou ti prezant tou sa bann rekomandasyon avek bann dimoun La Digue. Nou pe travay avek bann diferan, konman kapab dir sa, parti prenan lo La Digue pour ed nou osi kapab idantifye lekel sa bann propriyete osi ki annan, ki nou konnen potansyelman i kapab annan sa bann lasanm. So, nou pa pe zis esper zot vini, me i annan ki nou pe, parey sa dan letan, de semenn in pase, si nou war zot pa pe vini, nou ava lapros zot nou menm. Me zot konnen pour dir zot pe fer en keksoz ki i pa dapre regilasyon. Ki ou pou dir zot pour fer ki zot santi zot en pe pli lib pour vin deklare, pour dir, wi, mon annan sa lasanm la, mon ti a kontan fer li vin en sizyenm lasanm avek mon letablisman? Si zot ti pe operate sa bann lasanm, selman pa dan lankadreman legal, nou annan soupson. Nou dimoun i annan soupson, me selman si ou pou pran aksyon ek zot, ou bezwen annan sa laprev. E par egzanp, si ou pou demann bann diferan lotorite ki kalite laprev ki ou bezwen anmennen, i pou dir ou, ou bezwen anmenn laprev, the proof of payment, or ki'n annan en tranzaksyon. Nou napa sa laprev ozordi. Nou annan soupson pour dir sa bann lasanm pe ganny operate e ki nou pe demann zot pour vin devan e fer le neseser, make it legal. So la prezan zot kapab deklar sa bann lasanm anba zot license e ki a fer prezan zot kapab remit zot taxes accordingly osi tou. Sa ti osi nou dernyen size dan sa News Extra. Mersi pour swiv. Bonswar.